Malawi Today. To speak concerning the election of Malawi and who shall be their next president. Zokuzana ndi ulosi uwu tidakupasani mbuyomu kunena kuti mkulu ameneyu akuti amalosera zisankho zimene zichitike mdziko muno kuti president amene awine akuyenera kumutchula. Ndipo mu ulosi wake umene udapita mbuyomu iyeyu adanena kuti azaulula munthu amene akhale president pa 16 September pano kukazakhala mwezi umodzi. Chifukwa chiyani? Akuti iyeyu akuopa kuti akatchula munthu ameneyo akadatchula munthu ameneyo anthu bwezi atapita kumeneko. That I will announce the name of the person a month to the election. But I just want to let our followers in Malawi to know that I know who is your next president. Akuti iyeyu sadafune kuti zimene zichitike kotero akumanti azalengeza kukakhala kuti pasala mwezi umodzi. Nde pano tikudabwa kuti mkulu amene wabweranso ndi ulosi umene wachitadi kutchula munthu amene azawine zisankho zimenezi pa 16 September mchaka cha 2025 imene ndi kwangosala miyezi iwiri yokha kuti chisankho chimene chichitike. Nde iyeyu adanena kuti kukazangosala mwezi umodzi kuzakhala kwatsala mwezi umodzi iyeyu azabwera nkuzapanga ulosi wakewo, koma apa wabwera kutangosala miyezi iwiri. Nde tatiye timve kuti amene azawine zisankho zimenezi potengera ndi iyeyu mmene akuloserera ndi ndani. There is a yelling going on in the Republic of Malawi of who shall be their next president. The yelling is so much that man's prediction is pointing to somebody, but that's the different thing from the spiritual revelation. The truth in their yellings was that their yellings would have worked, but the person who was anointed for the purpose of the victory was not chosen. And at the end of the day, the Lord opened my eyes and show me that a man by the name Dr. Chekwara is returning as the next president of Malawi. For those who will doubt, let them go and ask on the prophecy of who shall be the next president of Nigeria. Last time it came to pass 100%. For those that will ask, let them go and check the prophecy of the former president of Ghana who became president as we spoke in 2 years before the time. Let them go and check, and the current president of Ghana who is Mahama, and the prophecy we spoke and it came to pass. Let them go and check the prophecy of the first time election of President Trump, what the Lord said and it came to pass. Let them go and check the prophecy of Biden who took over from Trump at that time, how he became the next president. Let them go and check the prophecy on the current Liberia president. Let them go and check in all the nations of the world. All of those prophecies, none failed. By next year, December, we'll be announcing who shall be the next president of Nigeria. We don't give it when it is close, we give it when it is time. The error in Malawi is that as they were yelling, they did not choose God's anointed. In every leadership, there's God's anointed. If the man they are yelling comes in, things will be worse than their current government. But nevertheless, the revelation has shown the flag of Malawi standing tall behind a man called Dr. Chekwara. Before the election day, I will come out and speak again. But I know that if it is the will of God, it shall be unto fulfillment. But for now, to God be the glory. Nditu zimenezo ndi zimene akamba a prophet amenewa. Mmenemu alongosola mutu kukamba ndithu kwa ndithe akunena kuti pali munthu wina amene anthu amakhala kuti amamuchemerera Malawi muno kuti ndi amene atha kuwina zisankho, koma ayi ndithu chisankho chimenechi chizawinidwe ndi president amene alipo pano. Ndipo akunena kuti ngati simukukhulupirira mukafufuze kuti ni maulosi angati amene iwowa apanga ama president osiyanasiyana amene akulamulira pano. Ndipo adapitirizapo kuonjezera kunena kuti
mukasankha iwo watu akutero kuti mutakhala kuti mwasankha munthu amene inuyo mukumufunayo, anthu amene akumuchemererayo, situation ya Malawi muno izakhala yopsa kwambiri, yovuta kwambiri kuposa mmene ilili pano. Zinthu zizakhala zovuta kwambiri kuposa mmene zilili pano, mmene iwowa akunenera. Koma funso nkumanena kuti kodi mkulu ameneyo timukhulupirire, chifukwa adatiuza kunena kuti sanena ulosi umenewu mu nthawi imeneyo, chifukwa kwasala miyezi ingapo. Ndipo tikamanena kuti mu nthawi imeneyo tutanthauza kunena kuti iyeyo adalosera zimenezi 3 weeks ago, mawiki atatu amene apitawo. Ndipo adanena kuti ife sitinena munthu amene azakhale president wa Malawi chifukwa chonena kuti tikuopa kuti anthu akhamukira kumeneko, koma ndizakuuzani kukhala kuti kwasala masiku ochepa. Iye adapereka kuti kukhala kuti kwasala mwezi umodzi ndizanena munthu amene azakhale president, koma padakali pano wanena usanathenso mwezi, ndi mawiki atatu okha basi. Nde kodi mkulu ameneyo timukhulupirire? Limenelo ndi funso limene tikhale tikufunsa pano. Ndi ngati inu muli ndi maansala, comment section ndiyo segula, ndipo nkhani imeneyi tikuyenera timve kuti itha bwanji. Kufikira nthawi ina ife tingokupemphani kuti subscribe, comment, like, share, osayiwalanso kupanga turn on notification bell kuti zambiri zisamakuphonyeni. Tiziyendera limodzi malo ano. Pano pamapezeka nkhani zimene kwinako sizipezeka. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. We shall be unto fulfillment. But for now, to God be the glory.